Ei kaham khe khaidi, nobar ba uri yaptwi. Oh! Ha. Tur. Iko tinta. Rang rwna nangya do, ulo rikhe phano wngo. Iko ang tinta. Nini abo tamo sa? Chwng video se khaina nai, challenge video. Nukya diba bwskango camera. Oh. Tur, ang bo. Hango tongo de, ang nasinga dang ready phaikna. O manwi rok nahadi bai. Tini khe thik chanai. Hello guys, hinkhe norokni bagwi chwng tini onek interest video twi phaijak. Tini darani bagwi kaisa punishment twi phaijak. Chwng bono jesakhe bono obo khaninai twi bottle thaisa. Tamo hinkhe chwng to pani puri chwng chai mano duijon miliwi. Sob somoi no bo chwngno punishment riwo. Tini hinkhe chwng bono atwi khe punishment rinai twi bottle 2 liter nwngjaknai jat. Chwng obo tamo hinkhe chwng plan khaijak bai bai kwnwi. Khe norok nai tongdi tabuk dara phaikhe tamo. Wngkha bwswk somoi nangnai sa nwng ready wngnani dakti phadi ba? Phaisidi dara. Tongo de, gamsa kama kana kana. Gorom dino gamsa rok khe no aram. Aswk mani kisa kosto wngwi tongkha tini ang. Aswk tini table o khaijakmani ba. Tini hinkhe phulka chana sa kisa sa nangma ta norok ano puila no. Hinkhe guys, tini chwng challenge khaina nai tongo. Ang to challenge khaiya. Borok challenge khainai. Hinkhe norok tam bwtwi winning prize rok tam bwtwi sabo. Ang to siliya beparo. Sagadi please bai. Ang to sanai winning prize emon kaham, mane khwnakha hinkhe nwng to sorgo saka sogwina hai se. Wow. Do norok sasidi. Sasinai da? Sasidi. Hinkhe obo wngkha onek interesting wng tongo. Ang to hai salai jani onek mane khusi nangjagwi tongo ta. Sadi ba hai. Hinkhe obo wngkha hinkhe kaisa phuska romna swkang khwna sidi ta. Chwng jodi jitika hinkhe nwng o 2 liter bottle ni twi ma nwngnai. Tei chwng jodi chai manya hinkhe chwng kwnwi no o twi nwngnai. 2 liter. 2 liter. Mane pura. Ang challenge khainai norok bai. Norok no le phuska rok khe norok pai hai da. Phuska nwng ma chaya. Nwng ma chaya obo. Hwnkhe? Obo wngkha hinkhe chwng jodi mane jitika hinkhe chwng jodi joto chai paio hinkhe. Nwng obo ma nwngnai. Obo twi ma nwngnai nwng. Hinkhe jodi chwng chai maya wngkha hinkhe ta, hinkhe o twi bottle pura. Chwng nwngnai. Chwng kwnwi no ordek ordek khai. Tongo re. Guys, kuno cheating ang bujikha borok prank rok khainai tongkha. Kuno cheating ya, no obo kuno cheating. Prank ya. Tongo re ang naigana puila bwswk rok tong tongo ro. Borokni bohok rok bubuk sa rok ene bwlam korok korok mang. Oro do wngkha khai 300 rok, 300 rok le wngnai, tamni hwnkha khai, naikha hwnkhe to, do chikon sa phano hai khe nango, hai phano 300 ta rok le wngnai. Tongo do ang kisa phunukno. O jaga charta. Onek no kotor kotor iko. Oi. Onek kotor kotor. Iko. Chai de mano ang risk wngjai tongkha. Tamni hwnkha khai twi bottle o 2 liter nwngnani pho ang le tension wngwi tongkha nugwi no aswk khe. Chwng harika hinkhe le chwng le teibo bwlasa, obo bo chadi bohok kupulung tei 2 liter bo nil twi bottle simi thanai hinkhe. Hinkhe norok jodi aste aste khe chakha khai, ang thwi tongnai norok thui thui bono. Ang jibono obo wngya wngwi bo. Maya. Chwng mane jerokom chwng challenge kha, twi kheno mane chwng chalaino. Hai phano nini bagwi onek kosto nangwi tongkha ta, nwng kaisa phano ma chagalak. Ba norok pari mano hai da bo? 200 ta kisa ani mote hwnkhe ang highest thanai challenge o 60 chakhana. 60. Hinkhe aphuru Pranab bai kisa kom no chakha ani salai. Ang winner wngkha aphuru. Tophano borokno 200 ta, 300 ta rok chabai hai ma tongya, guys. Bwrwi rokni favorite no. Norok tobo sio no. Norok tamo hin sadi. Challenge khaimani chano. Ang mane onek confuse wngwi tongkha. Risk wngwi tongkha haise. Oro chaya twtwi, atike punishment manani obo kintu balatkar hoite pura balatkar. Daily punishment manmani. Obo ta, nwng wansuk sidi. Thanai video obo moso masa mani nwng nugwi no tongkha na. Acha, obo wngkai alu. Hai phano tei kaisa kok chwng kuno oro mane dakti dakti chai mannai jat. Thentrwi ni kunu mwkhwi amtwi hai khaya chwng omo twi himwi nahajak kisa nwngnani bagwi, mane totora rok kwchawani hinwi, hinkhe sudu alu kwran mosdeng khaijak tei pani puri aswkno tei najaya chwngbo. Uff, ang rikisijak tongo haisi. Acha, jai hok. Ang saimano chai mangrak, ani bwkha sao. Nukjagano ta. Naigano ta. Three, two, ang first time three, two hinani abo gabrai tongo. One, start. Wow, what a sound. Thik abo, thik abo. Bo tini mane kisa risk tong haisi bo bai tini. Tani khe bo full confidence ano twi khana bagwi. Naigra na last ponto tamo puila puila to joto speed ulo se slow wngwi thango. Hai da guys. O twi khokma hai khe se nathi ba. Na, khwktwi tei ma mongnai. Abo nugwi sable khwktwi ma mongnai se. Norok naina ponto, waisa comment ma khaio je khwktwi ma mongnai suka hinwi. Yang misa isa bo continue ni bisingo continue. Oboni bisingo teibo continue khe chao. Wa, bwtwi bo. Bai thango. Naidi. Bai bui kunu nai lab kwrwi. Cha sao, cha sao, jai hok. Starting, starting chalta hai bai. Twi bottle nwngna bagwi simi thutwi twi thani. Ye guys, twi bottle no kisa side ma khaikha. Tamni hwnkha khe obo ang nai tongmaya bwskango. Because ang nungya. Oh my, oh. Nai nai gana. Oro to kicha hai to ma tongya ang. Ang 60 ta chao hwnkhe borok bwswk 60, 60, 120. 120 hwnkhe oro 200 ta do, 300 ta kwrwi phano 200 ta tongnai ble. 200 ta hwnkhe 100, 100 ta. Impossible, guys. Naigra na tabuk. Twrwk, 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 twrwk khe slongwi tongo borok. Nai nai khe na. Bongni expression bai. Do. Miss Aisha, twi bo nungya, khwktwi bo nungya, tamo khe jani chai tong ang saimaliya. Motamoti bo miya horni simi, imangni simi planning hai se. O swkangni video moso ma chamani. Wow, guys. Joto khe bai thangkha. Mane tini chaya hinwi pura planning khai phaikha ta. Do. Pressure bari tongkha ni. Tei kaisa kok hima kai, norok to challenge khaikha. Norok chate chate tei kaisa manwi phuru no. Obo ma pairnai kintu ba. Naigena tabuk. Ya, khana to ya kok rok ta thaya. Ang to rajkhe kwcharo kham tamwi tamwi charamung tongo borokno. Dung, dung, dung khai. Jalba. Jalba. Tongol nong bai kaisa ang twi tongo. Dara abini banta. Guys, obo puila no chwng norjak se. Haiphano ang thwngna muchungo bono, bo chwngno nai mwnwio, bo kisa twi bottle bono nai mwnwi khe thung. 2 liter, oh my God. Na 1 liter rok khe nung mano. Hinkhe onek borok obo sanai je ang 2 liter nung mano hinwi. Sai mano guys, kintu joto borok nungwi maya. Aswk twi, mane, one shot o hino bono. 5 minutes later. Guys, expression. Look, look the expression. My English is very impressive, I know. Why not? I am very English talking smoothly. I like it. Yeah, thank you so much, Miss Rekha. Bo tini Rekha hai khe sajakjak, guys. Yang, oh, huiphika, huiphika. Thasingo bo, tamo hai kheno, Siping koksing de hingkamo? Sido. Sobai koksa. Sobai koksa. Sobai. Tamo? Sobai. Guys, bo kabo saimaya to ang kon. Sobai koksa. O, sobai koksa. Obo bo thajing oro rekha hinwi bo ri phulmani obo hui paikha laijagwi. Hojaya ble, kolom twi bai si thang paio. Oh. Okay, guys. Yo. Oh, maku. Apha Kaitor, Ishwar, Allah. Allah. Yo. Yo, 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 yo. Aswk slow chakha hwnkhe le ang le gosiya. Nwng obo adike phunukna nagalak kho. Nwng oro phuska chawi twi nwng phunukna nagalak. Oh, mane bo speed khe chawi phunukna nai tio. Bo. Ma dek si kai tongkha tangle. Nwng le nwng khe nwng de, ale nwng ya. Ale khe pai na. Ang 10ta. Pai kha le ni bo. 10ta yang khe sobjanai. कुछ तो गड़बड़ है। Mane sorry, कुछ तो गड़बड़ है। I don't know. Ang se borok sao, alu, alu jate, hai, puska loge alu si ma sao, kaba alu ma pairnai ta. Kwbang no, pai khe chalai. Ang siya bo. Emni khe slow, slow khe chao. Abar slow no, bo te slow. Abar alu bo chaya, bo no. Na kon chare, abar ti bolol, sa je ma khan. Hingke ano kusu ma chaya bwla sa. Kono pap khe se bui, kono pap ni kam khaino bwle, mane pap ni kam khe se bui, pap ni, amtwi norok rogo ma thang bwle. Ishwar no ano naikhlainai. Ulo nogo thangwi khimeng tonglai di. Wansuk nai di norok obo alu tongkho kwbangma. Ang kisa tiya gana se ma phai sinai. Tamni khe ani yakung kheng beng kheng beng wngkha. Guys. Dara, ang se bai chwngna. Ha? Hingkai borok gosikano. Norok gosikano ble? Alu kwbangma tongkha yang sinai di. Ang saboni sa. Ani ya, iko. Ani rok. Joto de bejaga. Oh my God. Ba, pura twi khanani bagwi pura planning hai se. Tabukno kwbangma tongkho, mane phuchka paikha, tei chaita tongkho. Last hingkhe yang alu kwbangma tongkho. Obo se main interesting kaisa kok. O alu chakha hwnkhe? O alu chakha hwnkhe? Nwpha se sajaya alu ma sanai hinwi. Ang bare bare phunugwi tongo. O alu kwbangma hinwi. O alu iko obo chakha hwnkhe? Borok khwna phungo khi kupri hwnkhe? Ani bumung change khe rwdi. Na, na, na. Norok twi bottle kotor wngwi tongkha. Ang go paikha. Iko. Motamoti paikha no te tinta tongkho, te tinta. Bijar kha, bijar kha de haisi. Nwng taisiko bijar khaimaya da? Ehe, ang thansa, ang last o se tabuk bo sai tong. Ehe, ang to borok manage khainai tongo, karon alu to borok ma parinai bile. Nwng di. Obole, guys, jabardasti wngkha. Please. Hello, Jack, hello, hello, mic rok thik de tong, nang khorang de tong. Please. Norok tabuk dara bino nuknai punishment manmani. Bo tini chaya nwngya karwi bo twi 2 liter nwngna thangwi tongo. Ang confuse wngwi tongo. Tamni hwnkha khe borok ano aswk khe mane ottachar khaikha, ang jibon uansuk maliya. Obo paya songwi se ano charwna naiwi ko, nwngna naiwi. Ma, datwi kongre barikha. Nwngkha re pura jabardasti. Oi, ayang ya, sini o. Ayang siyok nungna nango. Tam sabo. Onek dukhu nangjak. Ningdi dara. Mano niya de chini dara. Cheers. Hello guys, norok bahai nangjak dara Abir no punishment riwi. Sadi phat phat kok ta sadi. Bahai ma tangjak bai, please comment khainani ta pokdi chini o video o. Dara Abir punishment manmani chini plan successful wngkha. Nwng saimanya bo. Oh, balle, balle. Oh, balle, balle. Oh, balle, balle. Oh, balle, balle. Nwngdi, nwngdi. Thik tongo. Achu nang na nang. Natok ya, natok ya. ना फुचका मजा खा। क्या गलती किया है हम? आप ही बोलिएगा। हिंदी नहीं आता। बोल नहीं सकता। वो लोग खाते हैं जब, खक्ति मनुष्य करते हैं हम। नहीं खा पाया, वो लोग खाया, पिया, एंजॉय किया, हम अभी मरा। पछताया। पछताया। Yeah, right. Ang kaisa onek no sana muchungo. Aswk din chwng chamani no nainai mwnwinai. Chwng bo tini nai mwnwinai. Tini onek ang khusi. Nwng de hai. Tini ang tomo jani.